Tabang ai ti maran dana chu bol thei. Lo, ka cha ti chu. Tahsa ha. Pakai Pathen man chu. Apai tahsa lhagao a huhhingna nei dia ding. Counseling kabol in cha chu nangman pa nasah hung bol. Tehse hi vanga, kum atam vanga, huhhingna neilou chu boi ding. Tahsa lunggel ho sunem in lang lhagao lam lunggel suhat. Achunga hung kisei. Tahsa lhagao a damna nei dingin phat pha ding phat ding lang na on ja sa. Jesu min in kan tai. Amen. Tousah te no. Sot tan. Lhagao damna, lhagao nikho damna, ati le kipa na le. Lungmonna dihtah na nei. Na nei. Na nei lou ding ka. Hatna kijam pe. Kibol leiset a chu kidam dan ding ti lou. Pi pen chu van khopi chu. Van khopi chu te chu van khopi sana khopi nei. Hiche chu kigaldona chu lungmon ding. Hiche lai hung lou ding chu kijah na ma dam kijah na. Na lung leu to. Pathen chate, van khopi nei u, chule leiset kholjinna gam chu bon va kichai ding a. Pha leu to, abai. Pathen, na dei, damna ni pen nang na na bang kitang te, na dei ni to. Pathen na kal na. Pathen na het chu. Na ha sa kai tho thei chu thei. Kigen ha na damna i pen, na na ka to mo ni, lei damsah pen. Na damsah talou na, lhagao a dam pou le. Lungmon mon am lou chu tahsan cha man he na. Pakai Pathen. Chapa. Tahsan na le virus system tah ma hung kibol ta tin a, na maicham in hai jou lou, hat jou lou na tin. Nangman suhat na. Athi la jal jong na kaitho hen ham Pakai. Tina na ma jun le ko. Damna pen na hin kile sa. Iti na loupi na mu. Iti na cha hi na phondoh te na chu. Tahsa lhagao a koma na damna te na manchah khat thei. Na thisan a kan sial doh ta. Pakai Jesu kan tao e. Amen. Amen. Nge no ko le. Asin chim val ta, kile mang ta le kati. Nisa ne ya. Dialysis kibol kum khat ta. Akham thei na dan, akham thei na. Ta nung ni si le taona nahung ti o, kadam thim talou. Ni su si le nahung ti ta. Wa nan pui ko lo. Ama ang kilhonpi ama. Ama ang kilhonpi ama mo. Hung vo la ngai nom la. Karen. Anu ki go tong. Shit, hung tong sa si ko jong lo na. Ka phatai chu na. Ma kai lo kai la na tin tin. Kang si hon phanang jao sa lo ni ang lo. Ken go su. Kang si la jao sa lo din. Ata jong hung tong tong ni ngai pi a pha chu na phai ti ong te lo ti di. Ki ho pi la, ma ka ti ha lai ka ti ti. Ka pin tha na ma ka na na da me adam pui ka hi ti ong lo, ata kong ki ro ro yo. Ki te lo. Tuni kang si na da ta ta. Oh, tuni na na mu ham. Tuni kang si na da sa na na. Pin tha sa, na pin tha pa la dam sia le ta ta sa na ka. Oh. Na da ham. Na cha ma ma ni. Ama thu tha na nu do, nang thu tha na nu do. Ni, ni, anu ma le sa ha. Ma ta ka dam na di ka kang si cha ma, ta do ni. Anu do do. Anu la bu, pin tha na nu do, pin tha na do. Ni la sa mi kang si mi do, ni tin nang jao na si mi sik chang lo na lai di ma. Ni ti ong. Ni jao sa, ni jao sa lo ni. Ni ha la sa. Na oja sanam hin lunggel ho jouse suin. Aga hu hin lagi ta ani hin la ta ko ni Jesu ni. Amen. Amen. Ani ho ni da ta o ni ko ma. Nani ho ni da. Pin tha ding jong jong ngai se ti. Ni jao sa ni, ni khumu ni jao nge. Ku da lo. Jao nge ti lo wa chu. Thang lang ka hun lo. Ko ke ka ni ba. Ko ka ma pin. Pakai Pathen, mangcha kit. Tahsa chaona lunggel ngaitona sungin ding, lhagao in sung dingin lang, na thugu na thugil muchi atu a, song banga tah ho chima, kehdoh dingin muchi pha. Lhagao in sung dingin lang, na khut na lhan in thang, Jesu min in. Amen. Amen. Hung ha, ka nu na ni chu tha kan so. Ni ni ka tha. Ni ta bo na ngai, ni siang ki tao so pi tha ni ti na nung. Le jong nu lam ka, nu lam ka tha o pu jong. Achunga hung kichoi sangin lang, alua pat kengte chan a ngaichat ho jouse nangman nahetpeh a kathei na. Alua pat kengte chan Jesu thisan in kansei. Nasuhhatna, nasuhdamna ngaichat jeh a kain thu thu ding Pakai Jesu min in kan taosu. Amen. Nang cha ham. Oh, koi che che. Ko na bo nga ni se ye, bo ke te. Ka la ba se ba. Kai kai. Ko na to na ka bi. Ni ko ba che te. Ai, to ke wa ba mai ta ho chi lo kai de de. Chi ham. Ka mut gut le um ta lo ke. Chi ho lo. Chi ho. Ka Damna pi na cha. Na ga le ta sa ko. An sin na an sin na da tha ding. Ka phone chu la. Nga chu ka lo ha. Na. Sa mi na ven pa te na. Na sei nom le he sa na la pe ko la ko. Jesu min in. Damna toh phatthei na bana manchah le na khut na tang in thang ve. Pakai Jesu min in kan tao ve. Amen. Yeah. Jesu min in kan. Asa lhagao koma dam kan kile sa. Nazareth Jesu min in. Amen. He nu te ho mi nga lang mi tang ko. Ana kiti tu ba. Hi tu bora tum chen tu tai na le to ka het chen ka het. Oh. He? Ami hung hung nai lo. Tha lo tha nai lo. Ka phone hung na ta lo. Anu tu te lo. Ka pi te ho. Ka te pi nung sang yang yang ka pi te. Ta chu na thing hang na na vin bora ja na pa dam pu. Aku ti le nu ha si tu nai lo tu le tu ni ta. Ni na ki koi na. Tuni Samsung ko ka so. 1 lakh 40 man pa ka. Im kap kap jeng a phone jong nei lou. Lai fa nunga ho ko ma sum ki thum. Ijat man ya? Video kap na ding nunga ho sum. 24 Ultra ko, 24 na. 24 Ultra. Kei phone jong hi. Mi hung le bom screen. Kin chi ka de. Android na. Achung no. Chi ko. Amen. Samsung. iPhone hi nga lou le. Monday ni la hung kit. Hello, Monday ni la hung kit to. Hoi lang le ta. Lungset sa chau be si. iPhone hi nga lou le si ka de. Samsung. Hiche chu phai chu se hen lam adang jong lou, se last. Achunga khu khat ma chu ka nga hon le, boi ta. Ka la na han lou, ka kila boi. Android hi din na. 40 ja ham ka pi. Chi bou se chu na. Itia kipan tam pa. Oh. Bolero chona dinga pui. Bolero kati, kati ti da. Inaopa pal dan na Pathen ahet ni. Amen. Sita lang hin, ma nam the na. Tu patra. Mo na mo ni, sa ka mo ta na, na Pathen ni ko hi ja na. Nam pumpi u in ding, so ten ko min te na jo te. Pathen ma chu na pi hai. Jesu min in. Ngaichat banga na kile doh sah in. Nazareth Jesu min in. Amen. Neo. Ta chu lou langa nam nalai na. Ai le gari chu ti la hun tuni thing tua mi som lang ko nu ba bora thum bo ka tu. A ki jat da bang nin thot di hi o. Hello, hoilai ham ta chu gari, eiho keiho hi lhailut thei ham iti a. Ding ka. Ding kai chat chu ham. Ki gari lhailut thei. Sina. Nge ka nau David hon houpi ta ding. Ang. Ijat. Bag nga beh in potong a bai kitu ngal le na. Kati katu lou ding chu kagon ngai hi a na. Alei ho chu kahisap ding kasuhtoh ngai dia chu. Themkhat na chu neipe ding le sei na, neipe lou ding le sei. Ata chu hiti phai, lou di phai ti chu, alei dam ho chu kitu lou ngai dia chu na. Aboi ding lou ko lou pia. Aba pu ding chu nang nahung phat le ji gari chu hi a thao isun ko mo le ding la. Gari khat Bolero khat chu nang nahet ho chu ko na in mi kihelou ko lang thai kihelou ya chu ko nang nang nan po le thi man po la bahara kin ki le. Na le. Gari thao man ho kin ki le. Oh, a chu na po lou kin hetsah le chu. Gari ha dan. Thing chu tampi ta. Thing chu tampi ta ma pu ding gari ha. Jesu min. Achung Pakai Jesu min. Amen. Pakai Pathen, ka chapau chennai a um ding hun na na pha in, apan na maicham a hung bel in, kei vang imacha ka bol thei pouve, zero ka hi bouve. Ei damsah thei u, phatthei ei boh thei u ka Pathen u. Hing jing na chu Jesu nang ka nei jeh uvin nang ka thangvah uve. Na loupina dingin ka nao damna hin pe in lou lai, ni ate ama ding damna hin sopi in lang. Miten na loupina muna dinga chunga hung kichoi sao le. Panpi ngan thangvah Nazareth Jesu min in kan taopi uve. Amen. Oh. Asang ko lu si tui ta na si. Soi. Hatchungnung Pakai Jesu min. Amen. Dahi bou, na pute bou no hi chu pa, dahi lou ku. I sate bou no le go la la pa. Si si bou. Hello, na te hong suda. Jesu Christa. Ata sa le din da banga phatthei na mo. Nazareth Jesu. Amen. Hina phat dan na. Yo, apa tini gang tin la. Agam dan. Malpau kiheri ata la ka hin video sol tau. Lamka pau sa ko na kihe. Aba hung tau kile do pi na le ta. Malpau kile se le do pi do. Ko lo, ko lo hin pui ta bu ta le do pi na le tau. A le thei. Ko lo ju lo. Ole, ole, hin pui ta. Na na le. Ole. Tu khan thei da. June, April, May, June, June la. Ti ba ma ho ke sa. Bel le na thei ta lo. Sei ta la bel khial ma. Ka khial jo pan na ke do na lai na me. A panga ne ho he na. La. Bel cho, bel a sun do de na. Ahoi dan na lungset. I neo lai a gamla ai chi le sung la panga na ki a hot khun ki. Chu na thong thong lou de chu la, na bu na mo chu. Na bu ha na chu ne. Pathen, nao bu natna te. Lou la ai, doctor zon zo ko. Zon la doctor Chungnung, themgao Chungnung ka Pathen u nang ka nei uve. Nangin na damsah te, genthei chaga te Pathen nang hi pa. Nangma tahsan na nei phat u le nangin damna na pe ding. Tahsan nan kam nu te sun ding ti nang. Chinatna ho jong nang suhdam ding. Jesu min in kan tao e. Amen. Nao bu nat hen na sa sa thu sa. Lung vai pan ta. Sa lung nom chu. Ga cha lo du da nao chu ama. Tobacco na na ne am? Tobacco na na ne am? Khaini guava ho na na ne am? Ya. Tobacco a ko na chu ta mi a thum na tai tung. Tobacco cancer chu na. A pe ta mi a du na ne hi lo. O la hu, a hu um, na hu o la. A nen na ta hu ka chom. A kisei la ngai lo. A ja dau sei ding kisei ba so na, a kisei ba so. Kham sei ni hoi pho le kisei ba so. Ta chu ta, a gu cha hoi lo dan na, ta nang a thum na nei ta pi ka, tobacco cancer a thum ta. A dia na dia ta. Oh, tobacco hoi ne lo yu. A thiang thiang mithai ne thei chocolate khu ja. Lai ti chu khu ki ne ra. Ka tin do to pa. Kai ta thi. Ka nu na ka pa na mai cha ma na ma ne. Alu hana pa ke ta chan. Jesu thisan in kan se. Tahsan a na maicham a dia na ka pa na kol ten suhat na. Ko ja the na nangman vang ko. A chung hana na loupina te na musa. Ja ka chunga tha. Na sudamna, na thilbol theina te hatna mai. Thangvah in panpi ngai. A chungnung Pakai Jesu min in kan tao ne. Amen. Next. Monday ni la lang. Monday. Jao tang, jao tang, taona lunggil tah jao te se me, pi a boi ja ki jao da da ham. Alua pat a keu ta chan in na he, na hai pat sa. Tuni nangin na sei nom chu, kei a dinga ichan geiya hing ham ti chu nangma na he. Na lhachan u nanga dinga ipi pa. Nanga dinga ipi bol a, nanga dinga hing ahi jeh chu. Nangin na dong nom. Natna ho jouse damna ka dei uvin, nangin na sei hi ka bol nom ji bou. Tunin na o jahsa nang, tahsa damna nei te nei kihem a toh ding nangman hese. Natna sei ding tampi anei, nangman na hesoh kei nai. Nangin jong ama koma nang e tampi anei, aman jong he nai, atoh lou thu. Tong thei kit ta ding phatthei boh nang. Lhagao le tahsa na suhhatna, phatthei na boh ding Jesu min in ka tao e. Amen. Lungmonna na nei hinam a Pathen a na pengthah tam? Pathen in na, to na, na hoi thupi sa imacha hilou. Na lhagao a damlou le, tahsa lhagao a nia na chan. Lhagao sung a ko tu ni na na jao. Lungmonna dihtah na nei lou. Nang na ko bol. Pha ni na. Pengthah lou natna ho dam nom mo, pengthah lou lai. Ji na. Isap ji na. Ji na. Siyan to, siyan na na. Ana ni mi te lo ama mi te ta. Akai. Cigarette na bata. Cigarette yan tia pa na bata. Si bui ho, bui ho ta sa ha, to bai mi tai ta. Athi ma thiam thei na doctor nu ba ma mo ba sa to ne ba ta. Taona nei u tin na, sum na nei bale yan tia ka ti na to. Kai ti, ka nau damlou ti. Damna pe thei nangman. Hallelujah. Tahsa le ni don ti jo damlou ngai. Na sei nom a, na hetsah nom a, na pi ko le ka kipa e. Atheng lou, abou am kha le Jesu min in ka nom to ding phatthei. Atahsa le ngaichat le damna ding na mangcha. Tahsa le gao koma damna ding na mangcha. Achung Pakai Jesu min in ka tao ve. Amen. Naboi dam ta o. Nau chu ka lungset. Nagi man. Nanu niam niam. Jesu min in ta, tuja. Tahsan. Achung Pakai Jesu. Amen. Amen. Min na bol, mi thil koi ni kibol. Ti tiang. Adam ta bang lo, na dam a na kile ne, ka na ne, kan ka sa mi so ke. Nang mo ka na ke, ka mi a ke, kan ne ke bol. Na lungthim jouse min tin boi, nang tin na sing kiang. Amen. Amen. Mo kha na ne. Aden, aden, aden. Kuya na. Kuya. Hiau na kidou va. Chin hiau na kisa. Hello, breakfast ne ta. Ne ta, ne ta. lou lai. Let's say no money has some. Noi la jong ka kap. Noi la jong ka kap. Kichai ta. Sina hatu. Counseling to taona mun la kap ho tin la ya taona hi kichai lou lai hi. Mi ya kiva na mo taona. Oh. Min bul mi min. Mipi ho, ibonchan nani ding khom u hite. Counseling la khat ka lut te. Tuni mi ana 171. Za le? 71. 71. 71. Nahouna Pathen khat seh chu amin. Sen da lo. Ha? Muchi he. Pathen khat seh kahou ve nati a chu nahouna Pathen chu amin ipi ham kiti le ipi ta. Pakai Jesu ahi. Hinam. Ina tiu ta. Jesu ahi, this is alung dong tam. Anop mong kipan ni ta su. Koi mina natao ji uvem? Jesu mina natao kit u. Pakai mina. Pakai toh Jesu chu nakhanson kit u. Atam tu ne. Jesu mina. Jesu minin katao ve, ti sese hon dam u, Jesu minin katao ve. Oh, ibon u chu hiti. Naloi taona naman lou na. Koi mina natao ji uvem? Pakai Jesu mina. Ahile hiche Jesu chu neipi u ham kati chu. Kapu ahi. Neipi ham? Na Pathen hi ham hilou? Kicheh talou ti chu. Khatvei a nu chun seithem kasa chu. Pathen ahipoi ti ding la nom lou. Ahi ti ding la lungdong jeh. Ahi hiu hi ve. Ahi ti beh chun sei to. Na lung u theng lou chu no hi. Ahi hiu hi ve. Hilou ham? Hilou ham? Pathen hi ham hilou? Ahipoi ti sese khut dam to. Jesu hi Pathen ahipoi ti sese. Adop ngam lou. Ahile Pathen ahi mama ngai ti sese dam mo le. Khuti kit ta. Pathen. I sopi teni, Sabbath teni vang damlou pi na. Hilou pi na. Pathen chapa hin, Pathen amanchah hin, Pathen ahi thotho ve. Pathen ijat ham? Aga nui kit. Ahile, Jesu chu Pathen ahi ti tau chu na. Ahile, Jesu hin pa anei am, ang kiti le. Iti na donbut ding ta, anei am? Anei, iti hoi, anei, anei poi ti. Anei ti sesen khut dam kit vo. Jesu in pa anei ti sesen damsang vo. Henge, koi lhau te. Pa nei poi ti sesen dam vo. Jesu pa um poi. Alung u dong ta. Khop ni kisu tau hila. Mi chang kiti khom a. Fraction ni lha pe kit tauve. Matthew bung 3 chang 16. Na bai hat ba? Koi hile ama tahsan chan chu tonsot. Na bai hat ba? Tonsot hinkim lou nei theina ding, achapa chang khat ape tai ti chu na. Achapa. Sorry. John bung 3 chang 16. Koi hile ama tahsan chan chu. Achapa chang khat ape tai, a point kan la doh hi. Achapa. Matthew bung 3 chang 16, 17. Pakai Jesu baptize chan jou a twi lah a kona hung potdoh a chu vana kona aw khat ahung ging e kiti chu na. Ipi sei am? Ama hi kachapa deitah ahi. Kachapa. John 14:13. Gospel John bung 14 chang 13 a chu, Pa chu Chapa a choi a nam theina dinga. Matthew bung 11 chang 27, ima jouse ka Pan keima eipeh doh ahitai. Ima jouse ka Pan keima eipeh doh ahitai. Kachapa, kachapa. Pa chu Chapa a, ima jouse ka Pa, Pa, Cha, ati. Apa um am? Ha? Umlou. Um e. Chila, achapa eipeh tauve. Tia pa um am? Um e. Um e. Oh. Kachapa deitah ahi tia pa um am? Ima jouse ka Pan keima eipeh doh ahitai tia ka Pa. Apa um am? Ka hoi langa na on le le hoi la. Aka la um e na tia aka la um e. Tua hi a um e ti sesen kon tong tau le. Apa um bou le ta. Apa um na. A um poi ti sesen dam bou a um poi. Ahung jao so chu suti ngan ti de a. Nang ti sa lo de. Apa. Pa, om koi jo, chi Bible chang wa ti lo ja. Pa, ni ta. Taokhomna lang che kit taute, net hoi, counseling room lang hi. Hithei ham ham mai hin bol jiu hin tin. Koima cha kham tu achesa kham ngai jong akan ana um khalou. Tu kham kichai phat le hung hung kit ding kham ngai jong um kit talou ding. Lhagao ma ka o mong mong a ka hung vin e ti chu. Koi lai chu kitahsan lel jing ham na. A o na um khasa jong ahipoi ti chu la. Ahung um kit ding ati lou chu me. Tu khang a mite hi ka o a, ka o mong mong a, ka hung hou a, ka hung kou nahi ve eiti uva le. Pathen i hou nau kit la kicheh kasa dan. Hiti chan Pathen kan hou vang a, mu mang tabang a, mu lou tabang a, mang tabang a, i nu i pa ten Pathen na hou heta. Ana ki um dem dum kom hi a. Tu chunga Pathen a um mong mong e. Ahing Pathen ahi mong mong e. Vannoi leiset a sunga thil um jouse sempa Pathen chu ahi mong mong e ti tu chunga confirm chu ne. Na. Atahbeh a chu, ei le ei kilungmon tabang Pathen na kihou hou bou chu me. Pathen taona man jo le, ei man lunggel a Pathen ei sanpi dan ti tabang lunggel a kitoh hi, Pathen o cheng mo mo, hilai lhagao mei, na sem kong jing u hi ka kipah e, ei ti piu chu la. Tuna ei taona man u a thon hilou pi Pathen kipa thu ei seipi jiu chu la na. Hia chu kithase thei ji lou hi, hia chu tuni u le. Thanom tah a Pakai angsunga ina tao kit diu hin tin. Amasapen a dinga taona khat ngaicha ka hung lungin, Goulal le ka tunu Lhinghoifel. Counseling a pang taona ngaicha a thona aum louna dingin atin maicham ahung kisemin tuni hi counseling ni jong ahin, anoi langa hi kipan ahitan, ichateu tamtah tuna lhagao mangthai a. Ole. Counseling ho a dinga tuna ichate ho jao ho jouse a huhhingna chan thei soh kei na diuva, kimu thei soh kei na diuvin, taona na kom u tin chukit le, tuni pung 3 le, Doctor Hegin nu na. Oh, Doctor Lamtinthang nu hi, Doctor Hegin in tuni le pung 3 le operation abol ding ahin, hia chu hin tao kop uvin ti taona ngaicha ahin phong uvin, hia chu Doctor Lamtinthang nu a dinga jong Pathen in doctor pa amanchah a, success tah a operation kichai thei dinga taona ina manpi diu, chukit le, tua, tuni a che, hung counseling a ding i tao phat teu le ta naote ni jong ajao tha ahitan. Chukit le tuni a jong Pathen henga i lungthim kot hong soh kei u tin, amin mai na jan hi thu so lo sei tan. Eima kikol u te ti ja di ahi na. Chu Pathen ka taona hi tuni a, ka dampi a dinga taona dinga kalsong kei na. Ka taona hi Pathen san thei to ta ka lungthim pumpi ka hinna pumpi hi ka pe a. Ka taona hi chu. Hia chu boncha kei vancha dinga i tao ding u. Eima chomcheh kilhan theina toh. Chukit le eima insunga i ngaichat, i kan ngaichatna nei khat cheh a hung hiu chu. Lungthim a i gel khat nei a hung hiu chu. I cho jouseu chu Pathen henga taona i bonchauvin na mang khom u tin maicham thanna hi tao chaina ding toh Pastor Lamcha in tao chaina in man ding tin eima hi na thei don cheh a taona na mang tao tin. Tuni kho hung kalson ho sese jong dam leiset lou a, hung thei ding nakoi jal a Pakai. Namaicham vel thei ding eikoi jal in hallelujah tin namin theng kathangvah e. Ahung thei lou le, adem ding te ho jal in jong Pakai. Nangma jal a, amaho jal a hatna kanei joh thei diu le, pelna kanei joh thei diu nangman phattheiboh ding jong kalhan kit in ahi. Amaho ngei jong Pakai houpi in lang nahoupi louva keimaho seihatna jal a imacha phatchomna neilou diu ahi ti kichen tah in kaheuvin. Nangma in jong neiseipeh uvin Pakai. Amaho ngei jong nangman houpi in lang hethem theina le muthem theina, tahsan thei theina anei thei ngei ding jong nangman houpi ding jong kataopeh kit in ahi. Tuni kho in Pakai, Lamtinthang anu ngei jong tunin operation ding ahin, doctor ho nurse ho mangcha in lang, lou le oi ho mangcha in lang damna selna nei thei ngei ding jong kataona ho jouse nangman eihetpi eisanpeh ding jong katao kit in ahi. Tuni kho in laiman a counseling bol a hung kacha kanaote katute ho jouse mi tampi ahung kit uvin Pakai. Ojate ni ngei jong nangman Pakai akimanchah nauva dinpi in lang boina hel in hangsan tah in nathu nala seinau kon amahon pengthahna dihtah nei thei ding jong amaho jouse a ding jong kataopeh kit in ahi. Chuban chun counseling a pang Goulal ahin, Himoifel ahin, amani ngei jong Pakai. Anu api in Pakai toh chun achate le atute ho mai, counseling a pang ahi jal hin, pengthahna dihtah nei thei ngei diu ti ngaichatna jal a maicham asem ho jong hi nangman amaicham ho jong gimnamtui sanpeh in lang, amaho jouse a dinga jong felna le ahilou le hethem theina pengthahna dihtah nei thei ngei ding nangman houpi ngei ding kataopeh kit in ahi. Lungset theng jakai bol thei ka Pathen, tuni kho a nathu sei ding, Bible chang sei ding kabonchakei uva Pakai na lhagao neiumpi ding ngaicha in, akipat a pat chai chan gei nangma lhagao umpi na ngaichan kataona neisanpeh in, chun kipa thu sei kom hat chun Pakai Jesu min a kahin tao ahi. Kipa umin, taona masapen nachai uvin, tuin aban nachal utin, last a ding Chingnu le anao, amatenin la hin sah ding tin, hung doh paipai lhon intin, chujou tile taona item masapen a eilahpeh diuvin, Pa Thangkhohem min taona item man masapen a hin lahpeh uvin tin, aban ban a nachal ding intin, tun vahchoi la sa ding teni lang hung doh lhon dingin kati uve. Lang jong ong nalai e, lang jong ong nalai e, atouna. Pathen vahchoina dingin leicha atampi la son dingin. Hello. Hello, hello. Leiya Pathen chang jing jongle, ipao khat ma hi vana aum e. Pintil neilou hing jing Pathen ahi. O, u le nao, nu le pa neite, tonsot hinkho lou nei nati. Lunghei chuna Pathen hung. Zote Pathen hinna neilou kanei e ti, ei koi bang sina. Anei sung jong vana ahi bouve. O, u le nao, nu le pa neite, tonsot hinkho lou nei nati. Lunghei chuna Pathen hung. Hung kikhom mipi ho jouse, masapen in jingkah pha chibai, sun pha chibai kan bol uve. Tuni jong, houkhom dinga mi ijat. Kei hung mi le tam mi vai, atam mo mo mi lom vai. Jong kanin, kei chi mi le, kei chi dang kipa ha ne pi le. Kei hung mi le, atam ko ti lou hen, ka kipa in. Ka vangpha ka hin na. Tuni jong, government a dinga. Chuti tabang, chuti lou tabang in. Chuti keima le keima, chuti kati ha tabang in. Tunin, eiho laiya thusei hi extempore speech tabang ahi jing e. Ahijongle, kei jong khatvei vei tabang hung kihung ji a chu, hoilai hung kanei thu kisei le ti hi khatvei vei kathang nom jin. Ahivanga sei nei kiti ni le, sei ding kahe ji pon. Tulai hi kalungthim a in, sei dinga kathanopna khat aum jing kei in na. Ahivanga chu kei phat ni piu kiti kimo sei thei lou. Iji ahivanga kimo control thei lou. Ahivanga chu ama nop nop a abol thei, abol jong le chu ti kit lou ding ahi na. Khatvei sanga chun tu kong kikhop ni le hin, ken jong kasei nom khat um chu kati le. Nang kikhop phat le ti chu tuin ka inpi hin tin. Ama chun nang kipa thu kan sei in. Tunia kasei nom hi, jou phat le taona item dingin masei in katin, jou phat le chi, themkhat kasei be nom um. Tunia item dinga kakoi nom hi, mipin jong le, I hetsoh tei lou ahivanga, alona jong jong thei ding ahi. Hichu ipi ham ti ahile, khatvei a UTV ti dia ham volunteer ho kiphinna. An kiphin uva chu koi chunga kiphin hilouvin, AIC ahilou ahile, eiho CSO chunga kiphin ahiuvin. Neh le chah him poi, sum le pai ima kamu pouve, nangho neh le chah nung tah ten, nakimangcha uvin, ju le sa nakham uvin, keiho genthei in nakoi uve ti chu akiphin nau ahi. Ikol kit nai le, Kuki Inpi ho jong chu, alou asa nasa ahi. Kuki Inpi Churachandpur ho kitao te. Tua kiphin nau hi Kuki Inpi Churachandpur ahi. Kuki Inpi Churachandpur ho koma kiphin nau chu. Hichea chu akiphin nau le, gollhang ho, volunteer ho, athip theina diuva chu Kuki Inpi Churachandpur in, KIC hin, promise abol bol e. Promise abol chu ipi ham tile, April tarik 14 tah a ni nga uvin lang. Hiche phat le chun, 40 lakh kah chun keiho, 14 kah chun keiho, pei thei chan hung kipei uving katin. Naneh nachah u, ahilou ahile, nalupna nageh nau, ahilou ahile, kholsa dinga ti dan, sum tamkhat khat, 1000, 2000 cha jongle, peh jou theina ding hi, keiho hung kipei uving e ti hi, KIC ho kitepna ahi chu. Tua i khu langa ho na kitepna ho ngah kei u, tarik 14 ni le fulfill lou ahile. Ti hi chu. Abana, KIC langa jong in, hiche ho kiphin lou teitei na dinga chu ipi bol dam ta abol ahi. Abol bol vang chu. Hoilai ta mo la khat. Kisahna vang ka ja khat chu. Hitia boina sem ho le ka noi sum toh lou, sum toh nom lou hon sum thu ha sei e ti tabang. Sum toh lou hon sum thu ha sei e ti tabang a, eiho hi, i WhatsApp la uva, thupha sei lou a, eu eu ho hi, alupna eu ho hin, akipei khat cha um lou e. Hiche chu boina hi tai le tua aboina lai chun WhatsApp ma thu ha sei ho loi chun, ahuti le kei jong ka um e lang ahin ti lang 10,000, 10,000 hin pudoh le. Hadi hin. Hiche pudoh na dinga jong chu thip chet kit. Hiche a hi KIC lang ho hin. I gamsung uva officer ja tham khat hi. An nen an kouvin, kei jong ka jauvin. Kei jong ka jauvin. Lai la chun. Tuna dinga kikouna hi ka fail na khat cha um nai lou. Tuna dinga kiti pou pou le hoilanga sum lan te ti hon jao teitei te. Ahivanga chu WhatsApp a chang khat cha ka sei kha lou le. Ga kipat na pat na tuchan dia hi WhatsApp social media group kiti pou a khat cha na WhatsApp a khat cha, tuchan khat cha ka le na. Ajeh chu ka sei vanga akila ding hilou. Amaho sei vanga jong akila jong chom lou. Akila lou thu ngen bia i kina ngai le ngoi na. Akila lou thu a i kina jeh u. Hijeh chun KIC ho in asei u chu officer ho koma hitabang kitepna ka nei tauvin. Houbung langa ka don ka gon u le KCLF in i khah pen tauvin. Ahile, Kholanga kati uva, kholanga hin kadong dong uvin, akholanga hin 10,000 adon lou le, 6,000 man tha uvin, 4,000 haosa na ti, akho na kiman dan kimin, kasuhto vang uvin, kalhing thei pouve. Miho kati na hi, lo kikah jouse jong keiho kom lhung nahi sa uvin. Chukit le, miho mu dinga hi, houbunga ala ve ti uve, houbunga khatvei kala uva, kala thei pouve. Houlamkai hon, Pathen sum nahon nakichep nau le, Pathen lunghang ding ahi ti uvin. Keiho jong chu Pathen lunghang ding kakicha kit uvin, ikai kamo ve nue. Na. Hia chu, avel a kidong thei talou ahin. Boi lai tah ni kidong chu meichang meithal kachoi uvin kiti chun, Moreh boi jong le volunteer kasol uvin, meichang jong kasol uvin, meithal jong kasol uvin. Kangpokpi lang khu chia ta, Lamjal lang, Tidam khu lang, amasa khu lang naboi lai jong chun, meichang jong kathot uvin, meichang lang a pat a tamtah. 6000, 7000, 6000, 7000 chona hi lakh ijat ham kahi. Meichang chang kana jong ahi chu. 6000 ni chona hi lakh na. Hitia i manage kabol u ahin, tun gollhang hon hitin eibulu dan kit tauvin. Kape jou lou uva ahile, keiho hi, akoi jong le, keiho jong. Ithat le ithat tauvin te. Tia kidol ding kahi tauve, ti jeh uva chu, official ijat ham khat. Official an khopna uva mi 21 tabang hin, koma hin. Hiche lai nahon iti neingaitopi diu ham, nahon suna, kakoi uve ti phat uva chu, kakihou khom uva na. Nang kei kei kisei le. Hichu Pathen a ngei ni chet jong ti pon. Mi khat in 30000 thum nin dondoh pi leu chun, lakh 6 tabang um intin, chuchu chapang ho hi kalhep jou diu ham. Hiche lele chu hilou ding ahin, losang hon anpi toh hin, ahao akho ko in, themkhat hin pe le. Eiho in lakh 40, 50 hin lou ahile, hop kham hita lou chu ahi ga lou le. Khatvei um a lakh 40, 50 crore ahilou ahile, lhakhat a ijat lou hi crore le hi chu. Hijeh a chu amahon hiche pengpa chu ahin. Hitia chu kikhen ahin. Official ho lah jong chu, koimachan kanom e jong tilou, kanom poi jong tilou a, um e jong tilou, um poi jong tilou a. Hijeh a chu hiche sum chu alut lou ahile boi ding. Hiche jeh a chu KIC ho jong huhdohna ding le, adeh a officer ho chun, kitah tah a, April tarik 14 kah a 30000 anpeh jouna dingin, a insung u dingin taopeh u. Abon a alampi a chu service ngen ahi na. Ani kou sese u jong chu, akilet lou uva ahile, galjam officer ngen ve chu. Churachandpur a um dan chu mi gup mi sagi bep kahi uva, adang sese galjam officer ngen ve chu. Ajam nom uva le jam keu chu hijongle, an neh kom kom chun tot tabang in kasei ding. Tu chunga vang hi pang sut kei u te na, kakiti uva hin, ga chu kikhen kei uvin na. Min KIC ni chan geiya lungngapna, nampi lungngapna tabang kahi ta chu. Mi 12, 21 na hi nampi kingam chu tu pat a problem solve na ding ahi. Hijeh a chu, hilanga chapang ho toh, number one, KIC ho kikah a chamna um theina ding, na, chamna um theina dinga chu sum chong lut ngai chu. Hiche lai a dinga chu tuni le khat i tao ding hi, tao ngai tem ding ngai chu kan tha ne. Hiche toh kitoh chu Pakai Jesu pen kasei nom chu tuni ahi. Pakai Jesu pen ding kisei ahi. Pakai Jesu pen ni ahi. Hilai a kelngoi ching ho le vantil ho iti nau ahi. Hiche lai a hi vantil in, vantil iti hi koi a chu va chu sema chi. Tua hung pa hi koi a. Bible sim hon, Bible a Gabriel atahsan uva. Tua hung pa Gabriel hi atahsan kit lou chun. Koi a ti hon. Hichu kasei lou nom e na. Hia Gabriel vantil in, lou jao va kelngoi ching ho koma chu chu la. Nangho kicha hih uvin, ijeh inem itile, nangho dinga hatchanpa kipana thupha kahin popi nge ve. Tua Gabriel in eipopi u hi nampi a dinga hatchanpa kipana ahi tua. Na, Gabriel masa atahsan, masa Gabriel atahsan lou. Kelngoi ching ho dinga kiseipa chu atahsan uva, eiho dinga kiseipa atahsan lou chu. Na, hia chu avangse ve. Tahsan lou kiti chu avangse. Jani sanga sei, kidilpi kahi em ti chu na. Eiho jong hin nil chi hilou hen sei ding thei jong ding jai. Kei bang hin ti pen chu kei lam tu lam sei ding nei ve ta. Chu on na nil ji na lam va nil ve le, on na nil na nil ve le. Tha chu nil lou ve ama. I koma sei jong le, i nuisat na. Office a jong kihoulim tho chu chu thu ahi. Kei office a koma kasei chu. Na chen nom uva le hung vin lang. Office a kidon jong pachom pon tin. WhatsApp a kinil in jong pachom pon tin. Adei dei chi ahin. Adei dei hung uvin. Kei adei, kei ni nupa e, vopi la, apola, bola, kini kei anen. Keini nomsa te banga nomsa nam lou diu e kati. Hia chu chungnungpen a Pathen loupi hen na. Atia, atia. Hia chu vantil le vantil le Daniel na, vantil Daniel in la asah u chu la. Ipi asah uva. Chungnungpen a Pathen loupi hen. Chule leichunga akidel ho koma ti lou chu. Leichunga alungheina miho lah a chamleng hen. Point kasei nom chu, akhatna, vantil Kelngoi Ching ho vilpa chu, tunia eivilpau Gabriel mama ahi ti hi ikipamchah diu kati. Anina, hiche vantil hon la asah a chu, chungnungpen a Pathen loupi hen. Chule leichunga alungheina miho lah a chamleng hen ati na. Chamleng na ding chu alungheina miho ahi. I gam u hi cham alen lou dia Pathen in eihung kou u. Alungheina hilou jong a cham mong talou chu. Langkhat in sei le kuti le phalung kithat ti go. Langkhat sei le tin noi a jat jat kithat ti go na. Tua chu Pathen lunghei lou chu. Houbung in sei jong le, houbung in le, ukhat na mai le. Dah ding, ijat mat jan, Churachandpur area hi, mun dang sanga, Churachandpur, vannoi leiset a houin tamna pen Churachandpur mai te chu. He ho context le le hilou in, i nam pumpi uva, Churachandpur mong mong a na. Lamka topi sunga houin mong mong jong hi, khoi a lang, khoi a chom a kidong doh a lang, mol khat a kitu a lang le, kho khat ding se ding. Na. Hiche jeh a chu Pathen in hou chom chom jong chu kitoh lou ve bou chu. Hia chu Pathen alunghei lou ve. Alunghei louna hi ti vetsah ne. Tu chunga ima ti uva um sese, alungheina hi chu. Alungheina lai houbung thu kisei mo. I kinah u mo. Na. Hia chu alungheina miho lah a chamleng hen ti chu. Cham kiti hi, i hoi chu ba, i kicham. I lai a nom pen chu. I potdoh ko ko le kinel na ding. Na. Hiche lai a chun, hia chu alungheina miho lah a chamleng hen ti le. Eiho jong i kikhol kinung ngai chu. GMFDI le le a chamna i mu a. I nilhun uva phun a i phun u jong le chom nei ni u chu. Na. Insunga chamna umlou hi ipi ti ahile insunga chamna umlou hintam. Na. Chamna umlouna insung um chu na. Chamna umlou ti le hen. Lunghei thei lou. Chamna umlouna hi pasal in jong, numei in jong ani nia pa um chu. Na. Pasal jong chu ijing u cha lou jouse. Hiche lai chu, hilai chu ti le ti baba chu chamna umlou. Minu jong chu, ajipa cha lou jouse, hiche chu, hiche ti ahile. Na, iti chamna umlou. What adjustment ngai, insunga jong adjustment ngai. Ka ngaito dan a, tua hi chu a, eiho sese vang hi, in langa chamna um jep tante kati chu ni. Midang sangin na. Tua tia bang ka loi chu a, au lu ka ya chu. Taona chi chi hi nang mun le phun phun chen. Iti jong hi jong ti jong na sei jong nge ti jong chu. Hia chu pate ho, nute ho, pate ho phun jong na ri na. E ka te ti a na. Ini khi jong ngai. Pate chuang chi chi jong nute jong lo ya nam khat um hi. Apa ho chi chi vang a nu chi lou ve loi jong. Hia chu mipa ho jong chun ti. Mi hi ken proverb khat ka nei chu. Keima proverb hi ipi ham tia le, i kineosah le ti hi nge. Na, i kineosah jo ai le kile ni chu. Kineosah ta i um a le, i sei sei mi lan tin, i sei sei chu mi na la pha le, ei thu thu chu la. Na. Mi tam, mi loi le pai a ngam a kikhopna chu, kineosah ta i um a, kang kang a thu chu i gol, i gol, i gol a, an sei lo pha lo le. Ei thu a kichi chu, a kineosah lou pi chu, i thu chi chu. Na, nute ho jong. Nute ho jong kineosah uva, i jong khat ti in get tu uva le chun. A sei u kida lou hi chu. Ipi ham khat ko ti mai chu na khu ti lou le tia le, ka khu ti lou le he kiti chu. Nai ti lou le kiti le, ka khu ti lou le kiti chu pate jong. Hia chu. Amasapen in, eiho sese insunga hin, chamna um nang le. Churachandpur a hi, 20% tabang chamna um ding ahi. Na, hichun alunglhaina i vai le, insunga chamna taute, ti chu second point. Athumna, la jo nom kit chu ipi ham tile. Vantil in kelngoi sing ho koma thu apeh jouva, la asah jouva, chungnungpen a Pathen loupi hen, chule leichunga lunglhaina miho lah cham leng hen ti asei jouva chu, kelngoi sing ho chu lou jouva chu umden lou piu chu. Kelngoi sing ho chu ipi ati uvem tia le. Eiho jong cheu hitin, Bethlehem a gacheu hitin, Pakaiyin eihetsah u thusoh hi gaveu hite atiuvin ahi. Khat um kit chu na, gaveu hite atiuvin ahi. Kakipana lentah khat chu gampam a um a, ahilou ahile, Moreh a pat a, Saikul a pat a, Kangpokpi a pat a, Leimakhong lang a pat a um hon jong, hilai mun a thusoh hi gal a ajah uva, hiche Pathen ahibouve, cheu hitin, kelngoi sing ho banga chu gaveu hite tia um u chu. Loupi lou na. Gacheu hitin, gaveu hite. Agache a avet uva, kelngoi sing ho chu agache uva avet uva chu, ganhing kong sunga Pakai Jesu jum a, anu Mary in apam chu agamu uva, chibai aga bol uva, chibai aga bol chu la. Hia kinungle uva chu, hiche kinungle uva chu, amaho kihoulimna chu mihon ajah uvin kidang asa uve. Tuna jong, hiche langa ahung a, hung ve chila, anung che phat nung le, ache, anung che chena lang uva hi, atahsan pung pung a chu. Ahung themkhat chia chu, atahsan pung. Hung kit phat le, thusoh hung kit e tile, adan be hung kit na, che apung hi chu. Hiche chu koi ham tile, alunga Pathen lhagao jep, khat vei sang jong kasei in. Pathen lhagao toh, alung le alungchang a, na behseh lou hin pum dem a dem e kati. Pathen lhagao alung chu, alungchang le, alung a na jep sese in, ipi ham tin hetnomna nei jin, akihetdoh. Hilai teni a chu na khalou mong mong a chun, pum dem na dem thei lou e. Hiti tabang a chu, lungchang a ka, amasa chu, kelngoi sing ho jong chu mo che lou chu, vantil in ahetsah, vantil in ahetsah dungjui uva chu, ganhing kong a gavet uva, amin a gamu uva, amu phat uva chu, ahung kile uva, akihoulimna chu, mihon kidang asa u na. Tunin jong eihon jong, nin po tin, ichonchan uva, ivetsah diu va, Pathen in thu eipeh uva ahitan na. Chonchan jong vetsah taute. Hichu, tunia, Alunglheina mi ho lah a bou a chamna um ahin. Insunga jong kinah kibou atam poupou ahile, Pakai alunglhei poi tin kilah leu hen, i kalo le chamna um ham ti hi eima eima adjustment kibol. Hia chu insunga jong chamna um sau tin, mi jong insunga chamna um ahile kasei banga chu percent ijat ham asang asang ding ta. Hiche chamna insunga chu nahinsa nahinlou atahsan lou hon. Hiche te kichamna le, hiche te kilungtona le, kingailutna pa chun akisei vangin, hiche vang hi ipi ham khat aum e ti chu, min a eima ho action le eima ho hina a amudoh ding pa in nasatah in pan la taute ti jong chu tepna kanei ahin, chun hichan chu hin tin, kan sei sau ta. Pak ta set ta ina. Akisei ve le ta kai ding. I gel lou kisei doh ding in ka gel sese chu ichan chu ta ina. Topic ni i sei da kai ahile. Sa vin tin, achu athang na le, um ti ti lou na. Hia chu ka lungthim a. Tu, hapta khat, hapta ni sunga kalungthim a ichin, alunglheina mi ho lah a cham leng hen, chamna hi ipi ham ti, tu kalai office kakai jongle, in a jong kalungthim a, chi, ei bulbul jia chu na, chi chu kasei doh nom jia chu, kahung din ahin, kakipah in, tuin, taona langa nalut u tin tua kasei bangin, CSO ho toh, volunteer ho toh, sum toh ding ho toh, taopi te. Na, sum toh ding ho taopi te. Tulai a sum lut hong behseh talou a, i lo le le kinga. 50,000 pat a, 90,000 kikah sang ho i chu ta ko hi. 50,000 sang te, 30,000 mang doi le, 20,000 a, thakhat a ki manage diu chu. Ajipa kou a ma bol kila le langa jinu toh kina ke bol. Hitabang condition ngen chu hi na. Hia chu i jong le nampi nunggel le nampi kol nam na pu a pu thei dingin, ahung ho jouse amaho ding api jong thei na diu. Hilang ho lungdam ding, hilang ho kipa ding. Atoh lou ho jong kipa theina dingin, atoh jou theina neina dingin, hiche a ding chun, volunteer ho jong chu langkhat a lunggel mo jong nei pouve na. Amahon jong hichan dia hahsat tou ahile, kaneh kachah le le mipi uvin lang, kholsa ding kati ho chu, khongai tante ti jongle, ilanga pi ho dinga chu, ya na ya kai chu. Hiche jong chu Pathen na a bol mo ahipoi na. Kholsa ding ati u hi, kisei jeng lang le, amahon jao le nom mo sa diu ya. Kholsa ding ati pau hi, kei chu kanom lou chu. Aneh ding ho le, don ding ho chu kithei kit in tin na. Ahin langa nu apa, aneh ka an phat lou in kei ti lou na lai chu, akiti chu ko chu. Ipi ti ham ti na ding nei te chu. Hijongle, alungdam na ding ho chu pe ding a chu kei la. Ya kam ho ding jang tao ti. Tin, ang ti gel la to kei kei na ding ding na. Eima lung, lung gel ni bol tin taona ni mo tin. Ya tao kei na, ei bol ti ding in. Pastor Seiboi. Pastor Seiboi na seina, in bol ti ding in, kan tin nom in kun. Eima hi tin na bol tin tia ding taona ni. Chate taona naman, ngailutsina naman ahi jeh in namin kathangvah uve. Tuna kanam u damna ding le phatna dinga Pakai, sum le pai a, tha le jung a, lam chom chom a panla ho jouse Pakai namin kathangvah uve. Tuni a nang sunga kangaichat ho, kanam pumpi diuva, tuni chan geiya chulai mana taokhom a, besa neipuikhom jeh in namin kathangvah uve ahi. Pakai, kitoh ding lai kanam pumpi u lungkhat thakhat ahiuva, sum le pai a panla ding ho ahitai. Tha le jung a tuni chan geiya kichol uva panla ho, sum le pai a Pakai kichol uva boundary a panla ho ahiu. Kapanmun jouseuva Pakai nangman phatthei neiboh uva, tunia dinga sum le pai a pang ding ho jouse, insung le mimal jong Pakai nangman phatthei bohsoh kei ding katao u ahi. Tunia kataona ho jouseu hi phatthei neibohpeh teitei uvin tin, Huhhingpu Jesu min in kathum u ahi. Amen. Taona item anina, akhatna ti taote. Eilahpeh u Pa Hehem chunga kipa thu isei uve. Seipeh dinga aha, aha ji ta. Kapeh nom ji lou chu. Kapeh ji lou kati chu. Kapau ti ding a, hei behseh lou. Na, kajipa ti ding a, hithei behseh lou. Ahile, amin a kasei kit jongle, la nom ji lou. Kikou kha lou ina chu na. Ama, kakouna tabang a chu, ina kakouna a kule heu hem kati ji. Ahile, chuva chu, ka u hem in ti jong chu, dal thei kit chu. Kakouna, kakoi le kasei ji vang ama, sa ta ha, sa ta ha, kasei ji. In, Bola kamin ta ni go ma ti jong kithei nalai lou. Ti jong la ngaidam kati masa dei. Mi piang le Pathen anga. Tin taona item ma ko ni na la jou tauvin tuhin lasa ding khat na ko tin, Golhang Gigin in la hung sa tin, Golhang Gigin la sa jou jou te le taona item ani na ila pi diu. Evangelist Thimang ama le kibung dingin kan kouve. Kipa umin, kun hon ding hina kun a vahchoina la ngai tai ngai hauvin. Kipa umin tuin, Evangelist pu taona item la ding na kun tante. Hallelujah. Amen. Nabonchauvin Jesu minin chibai kabol uve. Amen. Nakoma ho chibai bol uvin lang, kei sangin nahoi jo e na. Abana, kei sangin taona a nagunchu jo e, ti ko. Kipa ume le. Kei jong hi, phat jousen kahung thei jipon. Khatvei a kasei bangin, GMFDI tahsan lou ho, houbung ho le lamkai ho, ijat ham khat hi mun chom a taona kineisah jiji ahi. Ole, ana jaovin ahung da tauvem. Join in prayer fellowship team ni thum thum nan ngol na hoi. Jacob, Nehemiah Prayer Mount a ni thum nan ngol na kache uvin. Reverend Stephen Touthang le Hoipu Hejang Sao resource person a kakou uvin. Anom le jengin Pathen in jong eivil uvin. Laiya ho jong kan taopi uvin. Lasa ten Pathen in eivil uvin. Pathen thangvah in umhen lang. Iumna ho hi tunin hatah a ipan diu, pan ilah diu ahin. Ahile, akolang taona mol a kaum jing laiyin, message jat jat akimu in. Ahile, in a kahung lhun phat in, hatah a, ha bol a bol ding. Mi toh ha nil a kinel ding ti pan kalah got le, thuphong in mi toh kinel kahi ding ti. Chuti lou hile, phone kabol, jani, thuphon masanga chu, Kangpokpi lou a jong mi, ka phone a kakihoupi, ijat ham khat, khosung vengsung a jong le, hoilai jong le, kahoupi a, kaseipi ahi. Hia chu, tukal, hetchet lou ho, muchet lou ho, sei tei ding, bol tei ding ta. Kasei ahin. Ahile, phatah a pan kila hen kiti, thuphong Pathen oi, nakinel talou diu tile, kei kathipbeh ahi. Kaloinun ma, mi toh kakihou a, kakihou lai tah in. Pathen thuphon in jong, akham tah chu me hung tile, kei kakim dot in. Hia chu kangah ahi tai. Ahijong le, ol ol a, adong nom a mai le, iseipi nante. Mark bung 2 a isim a ahile, tahsanna thu kimu in. Tahsanna hin, thil hahsa nathoh diu aume ti hi kimu e. Tuna jong hilai mun hi tahsanna jal uva hahsatna tampi nathoh diu jong katahsan e. Hichu chun ga asoh kit e na. Anina chun tahsanna hin kipumkhatna ding abol doh ahi. Tahsanna louvin thil hi aga mu ding aumpon. Itahsan jal uva chun Pathen ibe lou ahi. Tonsot hinna jong hi um ahi. Hia chu tunia tahsanna hin kipumkhatna soh ding. Hilai hi ibon uvin tahsan soh kei leu hen sot a ikipumkhat diu ta chu. Athumna in tahsanna hin chonsetna ngaidamna um ahi. Tahsanna louvin chonset ngaidamna aum thei poi. Chonset thuphon confession louvin Pathen in mihem angaidam lou. Tunia kasei nom chu taona item a kanpeh nom jeh a chu, Hoipi Nenem in, tunia thusei ding ti chu kei jong chu in sep kha doh, ti ta kalunga kagel le, hilanga an doh tu kitu chat e. Amasa jong hetchet na umlou. Ahivanga chu, in sep kha doh tuni tia kahung ahi. Ahi chu, hia chu Bible kan vet le, Mark bung 2 hi kalunga hung um e. Kipumkhatna ti hi apha ahi. Hia chu, kipumkhatna hin, thaje khomna hin, galjona jong ahi. Hia hi tunin, chonset ngaidamna hi Pathen lunglhaina. Pathen in eivilna diu lampi pha ahi. Tua jong kalunggel dan tah a chu, ahithei ahile nam pumpi hi Pathen in eivil theina diuva hi. American President, first American President pa, George Washington chun, kum khat a hin, khatvei nivei beh hi, nampi chonset kisihna hi aphondoh a mipi hi tao chu. Hichu abol jeh a Pathen in America khu power, a tuni chan geiya Pathen in apeh u ahi, Abraham Lincoln ho toh. Taona nampi chonset thupha choina pa hi, national prayer na, hichun nam pumpi taona hi abol chu. Hitoh kilhon a chu tukum hi Pathen in phasah ahile, kathilgon u aumin, nam pumpi alen alal, numei chapang in, nikhat hi confession mong mong, chonset ngaidam thupha choi ding hi, open air a mun khat a kikou ding ti kaphongdoh e. Hichu organize kapat diu ahitai. Pathen in phasah ahile, hichu hung kibol o teng le, Pastor jong chonset phon ding, civil society a, alen alal leng alal ho, numei chapang gei in, Pathen koma kachonkhel tauve Pakai, nei ngaidam un ti, phonna phat toh kihong ding. Oh. Hiche lou chun dam pou te. Hichu toh gon ahi. Hiche dinga chu itao diu kadei ahi. Anina hin, mithiang Paul in, kipana thupha seiphong lou hilang kachung gih ding ati chu. Tuna eiho jouse jong hi tao lou hileu hen, inam u hi boi ding ahi a, ichung u gih a ihung u chu la. Tua tao lou, mi dang dang ho hi, tunia hi, panna bei chu kham le sava, ijat ham khat um ahi chu. Pathen jong gitah a hou lou man ijat ham khat in midang a pang hi chu la. Hia chu tuna itaopi ding ti kasei nom e. Hia chu tuni hin, taona kiti hi thilbol thei hin, mihem lunglhaina ding bol mai mai hileu hen, tunia hi, hilai jong ihung talou diu ahi. Hia chu mithiang Paul in ipi asei em tile, mihem lungdei bou hol ding kalungchang hi ahile, Christa soh kahi lou ding ahi ti chu. Tuna mihem lunglhaina ding sei mai mai ho hi, Christa soh hithei lou chu. Hia chu tuna thutah isei diu, thutah idin diu, hapan a ipan diu, inam damna diu a chu pan nasa la diu, koi in sei jongle, tuna hi, Pathen koma tao hiuvin, hingjing Pathen koma hi, ingaichat ho ithum uva, idamna dinga tao hijing un, ikichat lou ding ahi ti kasei nom e. Achaina lama hin sei tang katin tunin taona inei diu ahin. Mi khat hi houin a akai kai le atha ase tan. Tukal le houin kai in che tapong kate, aphatchomna jong kahepoi ati chu. Hiche phat a chu pastor pan, a church pastor pan, akhuti le, naneocha pat na hi, tuna bu naneh neh a, tuna hung khanglen a hiti phat ahitan, tua, tunia kipat a hi bu naneh talou ding. Tuna pat a an nangol ding, naneh thei talou ding tia, nasa warning abol phat in, ahung kigel in ahile, kati, kaneocha pat a hi bu kaneh neh a hiti phat a hung kahi. Hia chu, akhuti ahile, tua, houin, aphat jousen kai lang, kalhagao hinkho jong hi, hung khang intin, hitabanga chu katahsa khat uva khang ding tai, tukal le houin a che che tange ati ti chu na. Hung kigel lou ahi chu. Tuna jong taovin ati jeh a chu lai hung khom u ahin. Itao chan a chu Pathen oi jeh u chu na. Hia chu Pathen vil nei chan diu ahi nam pumpi taona. Thaset uva ipan ding hi deisahna kanei e. Hichun tem jong kan tem e. Hichun tunin Pathen oi jeh uva, Pathen koma itao uva, chonset ikisih uva, ithilbol khel jouse Pathen koma ikile kit diu le, tuna Pathen in inam uva damsah ding. Hiche tilou chun solution aumpoi ti kasei nom e. Hia chu chonset thupha ichoi uva Pathen koma itao uva, ama lung ito diu le, aman eipeh diu, aman aphondoh sa chu ija tauvin ahi. Hichu akitepna hin, asuhling ding chu Alpha le Omega Pathen, hingjing tonsot a um jing Pathen chun asei ahi. Akhuti ahile tunia hi ibola ithao se ding ham, pan ilah diu ahi ti, chomcha a tilkhouna hung jouse kanei, Pathen in nabonchauvin phatthei boh tahen. Taona inei diu item kan sei chu ahin, inam pumpiu chonset kisihna inei ding, inei theina diuvin. Pathen koma tao tin. Chuteng le huhhingna hi ibonchauva ichan soh kei ding uva itao diu ahi. Ajeh chu ana sam be hila, Pathen ibel uva, Pathen oija soh kei ding un tao tin. Chuteng le keiho tohgon jong, nam pumpi hin, Pakai michonse nam kahiuve tina ding nikho hi, tunai aphat hi, gondoh a um thei dingin taona hiche chu point kadei in, hiche ding chun ibonchan, nasa khal jong um talouvin taona neiu tin, ken achaina kahin nei ding. Pathen koma tao pan tao tin. Hallelujah. Amen. Nangma hatchungnung Pathen, tonsot Pathen nangman, Pakai ka nam pumpi hi, ihung del kit lou uva, Pakai nangin, chonse kisih a nangma kom ka del lou uva le, ka dam lou ding hi ti ka he. Hichun nangma lungthim thah nei pe in nang chonse kisih thei ding nangman ka mo sa uvin. O, anen ne, aching amol hihen lang teng le, Pakai. O, nunao chapang hen lang, leng le lal hihen lang, Pakai, koi ta jong le nangma koma dilsu thei dingin, nikho khat nei pe in tin na koma ka tao e. Amen. Pa, nang ka ngai ding, nang choisang ding. Ka nam u nei ding ding jeh na min ka thangvah uve. Na o nei jasah jeh na min ka thangvah uve. Ahethem lou tamtah um jong le, nangma ahethem ijat nei pe jeh na min ka thangvah uve. Hingjing Pathen, nang ka vahchoi uve, nang Emmanuel Pathen nei jeh na min ka thangvah uve. Ka program chang chang nangma nei da pi kit ding. Nazareth Jesu Christa min a ka tao e. Hallelujah. Amen. Tuni taona item la ho chu athem uvin. Them jong athem uvin, timing jong kitup chet chet ahin la uvin ahile. Tuni item la te ni chunga achom pen kipa thu kahin sei e. Abang ka kisei thu jong ngailou um ji chu na. Mai ta hung. Ka chapa Henry Songpi, Reverend a um, lhagao a pengthah dan dihtah anei. Hung doh na dingin taona ka ngaicha e. Henry Songpi a Rehab, Songpi Rehab te ha sein, hilai kham thei bou hi ti dan ahi e. Tia ko, icha na taona ngaicha hung in jou phat le, mipi taona achaina in bol phat le, chi le kop tha ding chan tin. Tuin abana chalu tin, tua hi President pa PS Haokip in tua hi taona item khat aman jong seinom, jan langa pat a chu kigo ngai tan. Phat amu thei hin tuna hi phat hung chang na na chu ama jong hi. Nisa lai tou tou a phat dei banga mu ji lou hin na. Ka koma tao tao ji. Phat mi thei le hao. Ti la ana le nai ni. Ya ji tuna chu ni thei ham ham mai chun. Ama taona item la ding ta hi le ko te. Pakai Pathen sangtah in ka thangvah e. Pakai aphai. Phat jouse. Hallelujah. Ini Michael Vantil, Gabriel Vantil hung ji ding le laltouna sangpen a tou. Ama angsunga ding jing Gabriel Vantil kahi ati jin. Laltouna sangpen a tou ahi jeh chun sangpen in thangvah u hite. Thu hi pha, akithang lalai. Iloi ho sui kaya cheu ho hi ka ngah sot behseh tauve, jing le kahung ti lai tai ti le. Ame le lam ho chun la, ajou jou in jan hi chun sui jong akai tauve extension. Sui kai ho, UPF le KNO ho chu government crore 28 ape. Inam seh seh, khuti le, khat a nan puli vai kati. Lele, tu tabang chun, ajat jat na. Tule gollhang lam ho hin, group khat in ei no kit. Ahipoi su chu break tan, eihon kap taute. Jan hi jong chun, khat ni lam ahi tan, TC Network a chun Hejang Misao chu interview abol u ahi. Eiho hi boxing kisuto chu akibeng akidal in boi pang uvin, ile sulo a iti kijou dam ati. Atabang gon ipi a, Lamjathang jong chu mun khat interview abol nau chun akilom lou tah khat asei doh. Lamkai nasa sa hi. Thu hi seikhel jeng jong leu, gollhang ho joh khu kimo phin phin. I gollhang ho joh khu kitup ma imanchah thei lou diu joh khu phabom kasan. Hijeh chun ahetthem na diuva chu kei koma hung masa u ngai chu la, athusim jouse kihe a. Ibola chu Hornbill le thu lou ham. Ajeh chu government, Manipur government hun, eiho hi su inungkai na lou ve ma ei pai ta chu Manipur Assembly. Aram mate bol ho jong chun KNO le UPF ho chu paidoh na ti chu. Ibol le nam. Ajeh chu kana sei jing in September tarik 1 nia chu eiho separate administration ding. UT dinga chu, hichong chu Pondicherry type of UT kiti chu, legislators with council of ministers. Chief Minister khat um ding, Minister som le um ding, adang ho chu MLA na. Hitabanga kivaipoh dinga chu kinopto nei ding ta chu. Hiche hi a chu mi hon jao hi hen. Hicho chu la dong ti hi chu. Ahile eiho chu ibola chu mi chu ikap teitei ding ham. Idei pen u chu table a chu AK Mishra ho chu nei phatsah piu ta chu la. Hiche chu Home Minister, Prime Minister teni anop ding chu angau chu. Nikhat jong kasei tan. Delhi a chu 29 a chu suspension hi kichai ta chu, kum khat chu. Hia chu 27 a lhung uva, 28 na hi sign akai diu. Kum khat a ding ham, lha gup ma dam ijat hijongle. Hiche ding chu tripartite ahi a chu Manipur te hung talou. Manipur te hung talou phat na chu AK Mishra le Mandeep chia Manipur CM le dang ho. Vaihom ho chu kakihou ta. Asei chu akihet pon, akijah pon, hilou asei ding dan chu Kuki te toh chun, Kuki Zo toh chun UT ding chu kiphatsah hita. Nangho nahung lou uva ahile hiche chu anang ding, oppose bol ding lou ahita, namu ding ta chu me. Ibola nadau ham, nahung lou uva ahile kipe ding ta chu me. Hijongle Biren ham lamkai dang asei ding chu kahung thei. Tua kahung popo le, aram ba tengol hon jong ei kha sao assembly kipai ahitan. Hiche nunga chu keihon thalheng kan sol popo le keiho kihal ding, keiho kithat thei u ahi, ati diu ta chu. Hiche a chu che talou ahi. Ache lou phat uva chu sui kai da mi ta chu. Hijongle kai lou. Ibola nam. Hikoma thuphon asei chu hon jao la. Nagam vaipopa u le, nagam pumpi a vaipopa kithua nangho hi ni mi sunga tha chai ding iti uve ti chu chu. Hia chu Amit Shah le Modi nom lou chu. Hijongle tua hi amahon, amaho mit le bill na mi ho, IB ho, RAW ho, Army Intelligence ho, tia chu amaho report chu vet chu. Amaho report sese le sei chu, Meitei te hi India sukhe ko, independent galsat ahi pouve ti ahet u ta chu. Ahile date a chu UNLF khat, Army Chief toh, Information Secretary toh, Gurlal toh, mi thum case nei ho hi, NIA ho toh hung man chu la na. Hapta masa. Hichu interrogation chu abol chu. Independent a phondoh nau chu nang soi nam. Ahilou le Indian sepai ho amun amun a attack nabol u, ambush nabol u chu DIP lam, keiho chu doh dang u chu. Mi 10 lang hi kidong interrogation chi lha dang u chu. Hiche a chu Home Minister chu ho chu phat cha proof chu anga hi, hi le kilom. Anga hi ding dan. Hia chu mangin hu nom jong le. Meitei te chu. Ahivang intelligence report jouse press a kon Supreme Court judge be chu le kithopiu chu nai ti nau sei te. Hiche a chu chu in ven te, hile. Tidan chu van Pathen in ahin dan hi chu. Hichu jouse chu nangho hi India gam sukhe ko ahi joi ti a phot che. Thingse phat u le chun da thei talou diu chu. Chu phat le chun soi kai mai mai lou a, Pathen lungsetna chu. UTM state nang. Khat imu thei u ahi tai. Hia chu hon taona ha jui ai jui diu aphai. Ajo a kasei bang chun, iloi ho chu kanga jing behseh tauve, Sunday ni le kahung kile kile tiu ta chu. Tiu in tin i tha kong phat le tha che tau nge. Hapta thum na mu ta chu. Hiche khu hi. Ahi pi chu jongle, hiche dinmun a ding hi jing chun. Hilama gollhang ho ihon, ahilou le kong ho lon. Sui jong na kaipi nom lou, i noise u hi kap taute ti lou um ti. I noise u hi lou chu, ipi vang bol u ahi. Amen. I kipa pi lou chu. Ahile tua chu ipi kap ding ham. Gel le chu. Hejang misal se kong a le su ding chu, eiho kinei lou chu. Ajeh chu government chun, eiho chu ipi bol u a. Amaho in, ati Manipur sah nau, agam chu atkeh dam chu. Buffer zone kikoi ta chu. Buffer zone ti hu. Army General pan aseisa ta chu. Gam khat sunga hin buffer zone aum ngai poi. Gam chu independent country achom le chom bou hi jeh na. General pa chu Jammu and Kashmir a Pakistan toh kikap lang kanom e ti chu. Chau buffer zone kikai. Alang khat la pal keh keh toh thim mo kiti kap ta kikap mai. Ahin pal keh pu kuai le. Hin se, se kong kap sa ding, nangho na kap thei u hi. Ama bang buffer zone chu mo pal keh keh hi. Ajeh chu, hiche chu. Gamgi kikai ahi ti chu. Yes, Pathen lungsetna chu imacha lou hi. Moreh jong chu buffer zone sunga ahi bouve. Koiman kahe bouve. Ati chu. Hiche chu ahi. Hiche toh kilhon chun langkhat langa hi koma Pakai tahsan a hung ve hon jong. Ihet uvin, ihet uvin, imu uvin, Pakai thu phon ijing jing uvin. Pakai na bon a kin kabolpeh ahi bouve ti chu. Kaman la hat pen, Michael Vantil kasol a, gal kasat sa hi. Tua chu nangho sat ding. Koima nam ti mut da. Ahile Michael Vantil asei kit chu la na. Koima ka Pakai. Sat dinga kigong ding. Ahile Pakai Pathen asei chu. Koi tabang nasat uva tu chunga sanga kho jo a kasat ve. Itu jani chu bu ma desti. Chule nang gel la na chu Naga te chu chap jeng chunga. Sona Israel te gal lai banga chu chap jeng chunga kasat. Kathisah ding chu, thisah dinga chu nagel ham. Khuti ahipoi ti chu. Humpi in, jucha, juchan humpi in, wa kichat banga khu. Hita chu kabol ahi ti chu. Nasat ngam tapon inte tina lai hi. Hia chu, tuni chan gei hin, eiho jong gal bol ding, gal sat ding, kol che ding, tiu ken jong kasei ding ahi. Sum to ding aum a. Ni thum sunga kape ding ti chu. Ahivanga ti chu, kipel jep, kipel jep in tin, ajo jo na DC office a nalou le, bill jouse kichai. Tai atha bol lou na, phana lu na lu ding. Ipi jeh a hidam. Pakai Pathen in hi koma katao ni pha asah poi ti. Abang ho chun ive se ke hi koma hon amun. Khamet to chia chuma va chonset jouse phun ding chu pha le ka phun de. Ibola ni se to. Asot ba ta ti ta poi ti jo. Kasei in. September 22 chan geiya taona man jou a chu kon ke a, keu Pakai koma kakiphin e. Ahile, amahon imacha pe lou ahile, galpa gala tang kati chu. 22 September nikum chun. Ahile, thuphon um deu kiti lou chu ba. Ahivang kalungdam mo sa kaum a. Amun a katou kanga chu. Evangelist teni jong bazar kai ni chi. Sagi le ke lama hung kile. Ahile cha chu iloi teni. Aba. Chairperson nu le loipa hi hem teni, amani munpi min tin. Ama ni mun pim den hung lang u ta ka ko. Ata ta 7:40, 45 langa thuphon. Pakai in eu vil tau chu. Cha chu i hin jing. Na gal sat na ding hilai pui. Front line hilai hi. Na politics bol na hilai hi. Ai, nang sei. Ya je wa i tau tau chu na. September, October, November, December, January, February. February tarik 15 chu kami pa hin kon. Ata na khut a gal jona ka pe, ki pe ham chu ei sei pi ta chu. Ata bang chun, jan ni khat ni chun gol la ho chun. Hepa kei jong la sponsor nei bol den ati. Ale la pi sim di chu la. Ati. Je Pakai koma chu Pakai phatthei bohna point khat na kona sagi gei ka sim sa hi. Gei na pana tuni chan gei a. Ho sisi chu nan sim diu chu sa diu hi. Henge kati chu. Ai le khat. A verse khat ni thum tai ka go lai le. A verse se se ti go lang chu. So ma hi. Ana na pen a vantil. Na khut a jona ka pe ti pa chu na. Hiche pa a chorus ding hin tin ka tin. Oh, no da ni. Hiche chun. Ai chu puma chu 11. Ai chu la lo ki be si mai ti lo ki sa dam. Ye, ye. Ti lo le, ye, ye. Pakai phan ja la chu na. Amang thi lo ki ma. Na tha ma le nan sim di ve chu Pakai lungpina ding ai sa ti le ka ti e. Henge tu chu hi Pakai mi lungset hi ka hen. Hi pam le jingin. A Reverend ho i sei le ki ju to ki lung di dong khat ka sei mo mo ti. Reverend khat koma chu question khat ko chu. Ahile Pakai koma ka sei sai ja chu. I ti na ki mo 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 Pathen. Pakai Pathen ta i ti mo mo na ki mo mo ham, i ti mo mo na ki mo ham ka ti chu. Cha sun bon chu. Ama thusei chu Bible a kon ka sim lou. Bible kon ama eihoupi nau ahi. Keihon ka deichan u taona ka mang ve. Aja ja noiya ka sei chu. Aphai ti chu ahi. Hijongle iti le taona na man u iti le na donbut. Iti le na donbut diu ham ka ti ta. Ahile kei a bou behseh le lunghang kit dai jeh chu. Nop kasa hi a. Apha hijongle Pakai in kei eidonbut na hi. Ana simin, ana ngai in ka tin. Pakai in cha give pe chu na. Wan khat na pan na jona gei chu ka thot chu. Ama jong ama lungdong in tin ni li lang ai tai donbut ta po. Ahoi lang le la ni Pakai hung chun. Keu kinelpi pi hi ve na ti chun koima kinelpi da tau te. Ila ke ngai tu he. Hiche chu hi in. Hiche chun i nam sung hi Pakai i kipui sau chu eihon na. Pakai phan ka ti dia i chi u hi. Keu hi koima i ti tan Pakai pha sang ka tau hi. Tu chung jong hin eiho nam in MP te diu ham tin WL Hangsing jong hin ka in a lhung in. Tuni jong le Chief Minister ka sei khom diu le. Nilhah teng le aloi ho toh. Gam i chana hung a ta aloi ho toh tun. Ka kihou khom ding. Ipi chan hi ka seidoh thei vang. Aman lamkai mun jouse a kimupi. Ahoi jong i din uva pha hai pha lou ham ti kisei nalai hi na. Ama ding tete jong kiti pon. Ding hi jong kiti pon. Tunin jong taona geldoh u tin. Pakai Pathen in pha sam. Kone tu chu hi tin da. diu hitam ti jong hi Pakai Pathen thu thu hihen lang. Tuna jong a kasei bang chun kaloi ho chu jing a hung doh go hitauvin. Pakai koma taopi hitin. Itile sun kai an kou vam, akai lou diu vam, akihet pon. Isei ma bang chun Pakai Pathen in, nangho thum sanga lenjo kapeh diu ahi tin. Ale jan hi tah jong chun Israel ten gamtep gam ajot bang uva chu gamtep gam hung dinga najot lai uva hi, nalung kon lai tai tin khin chu. Hia ti pi. Ita bang ipi gam ipi gam kihet thei lou lai chu na. Hia chu hepa nang thu thu hihen. Kisumin setna thei na boina thei um hihen. Ilang chu Pakai koma tao hitin. Eiho chu Army General pan hin ve kati banga chu buffer zone jong chu kha palkeh hi din. Mei hon het o ken um te ti chu. Ajeh chu government in nangho dinga chu kamki khat nasempi chai u ahitai. Ti chu. Hiche chu hin. Hiche a chu gollhang hon kap ning kap te ti chu. Ipi nasei mo mo ti uva. UT chu kanei poi, state thum den ti ham. Anu independent thum ta den iti ham. Ahile chu chu sei ti uva le. Kibutna chu nei u ngai. Anu pa he hen nasei banga chu. Hikoma volunteer ho jing jong chu lhasia, khat ve jong lam ta chu. Amu nung kitu jou lou e kati. Ale tu chan gei gal man na kikap tu jing man na lam ho ti ti ta nam. Amu sese ta dan hung lam mai di chu. Hiche a chu ho Pakai Pathen mapui lou dia chi pui hi di. Eiho thanei nam pon. Chutabang a mi kikap tu chu. Ami le alom chom na hi. Ami chang chu ngaicha. Lakh tamtah ngaicha chu. Hiche a chu eiho hi. Naga gal a jong chu. Amahon eisat bai dan, government in kithopi chu. Tu chunga jong hi, amahon eisat jeh uva government in kithopi chu. Achukit le agam dang, agam mu ding, hiche gam bot kei chu eiho hi chu. Hiche a chu eiho le, khat ho loi attack ibol u le, eiho kiven dan chu, ja chu hi chu. Hia chu mo nang ma jao poi, iti ji chu. Jan hita jong chu kema kaven. Kema vet phat lou, phat lou cha kimusa na kila, kimusa chu. Hiti hoi. Hia chu, ipi a eile chu, ipi ham. Ahi dan dan a iti bai po hi. Chi, mi tamtah in chang mel mo la nan sei bu ji. Iti chu ithei lou chu. Eiho mi din, lu ta kitup, ipo le. Khat hon gam ahu la, eiho chu nahile, achang bu hi chi ma chu, ihi chu, na, jete. Sam 103 sim ong. Sam 103, phengmai 840 chun. La sa ang to ni. Ang ang ni ta. Ai, ong. Thum. O ka lhagao Pakai choiyan in, ka lunglai gil a cheng jouse na min theng choiyan in. O ka lhagao Pakai choiyan in, phatchomna na peh ho sumil lou jeng in, na theng ho jouse ngaidam a, na natna boncha damsah pa, Thankho a kona na hinkho lhatdam a, lungset long lou le hepina lal lukhuh banga na khuhpi. Na hinlai sunga an pha pha na vava jing a, khangdong a na koi a, muvanlai banga pothat a na koi pa chu. Pakai thangvah khom dingin, Pakai vahchoi khom dingin, o loupi pen Pakai pi ding na. Hiche, o loupi pen, hallelujah na. Henry Songpi Rehab Center a um, ama langa pengthah na ding, anu nan dei bangin taopi ding o. Maicham le don sing le. Jing cheng 12 in na, het nau tu na. jousen jong. Vantil te toh lungkhat in lung. Ei lhatdau le thisan jal in. Salem khatbol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Na phat jal le, tunin jong mi hijat in Pakai nangma thangvah, nangma vahchoi in, na loupina thu kihil khom in, na vahchoi na la sa in, ka dei ka ngai ho tamtah kahung thum uvin, kahung kihil uvin, o, ka kipah e Pakai, thangvah le vahchoi kilom jing nang ahi. Leiset vannoi leiset hijat, mihem ijat ham, ahilou le country ijat ham, ka helou lai pon. Eiho la, keiho nam neo penpen, che Kuki Zo chate. Ka ngailu e, na lungthah lheh jongleu, ka ngailu ve ding tia. Tan kin helou va, ne jing jing he pa. Nangma lungset le pilot nung kahi na. Ka u lamkai ho le nupi dang. Chan le thi lai. Vantil na lamkai sa, ka gam ne sa. Mai na min ka jong tai na thum pe je sa. Nang tu na ga sa. Ka ga sa na ka pe. Pa. Nge nge lu na ka kita ni Pakai. Ngailutna nei ta, nangin jong khohsahna nei ta, nachate mi vil bou va. Ka nampi uvin nangma ka hetdoh uva, kingailut tona le ka Pakai Jesu Christa. Nei lhat nang pu, nei lhat lona ka gel so gel va. Na min loupi tah ka thangvah uva. Vannoi pumpi a na mi huhhingna ka seiphong uva. Keiho nam jal a vannoi a singsen louvin na huhhingna mu theina dingin nei vangboh jiuvin tin ka taona ahi. Tuni phat Pakai, na phatna changa, phat chomkhat hin manchah nau kan chai kit tauvin. Jing nikho teng le 12 gina kahung kit uva damsel a nangma kahung thangvah uva. Tunia sanga tamjo le hoijo le phajo kahung kikhop thei nauvin. Nangin ka chan cheh uva, na phatna in nei vang, nei lamkai uvin lang, chutobanga chu na lungsetna thupha seiya, jing nikho le kimuto kit dingin, na phatna nei lhah min tia, thangvahna, vahchoina nang kapeh uva, nanga kathum kataonau tamtah ho chu isanpeh uvin tai, lungset u ka Pakai Jesu mina kahin thum ahi. Mipi kikhen ta. Tua hi counseling lang kana sa diu nahi. Counseling lang. Kave. Kave, kave, kave. Lang hi counseling lang hi. Ipi jeh a eiho hi huhdoh ngai, huhhing ngai hiu ham, iti a le, chonset jeh. Ajou le chon, toh eingai nau chonsetna pa chu hoiya kona hung kipan ham tia le, Bible a Isaiah langa chu ivetna le, 14, 12, 14 langa chu ivetna le, van muna hung kipan ta chu chonset. Hiche chu ipi ham tile kiletsah a kon ahi. Tunin nana kiletsah kha le, nangah le ding ahi. Lucifer chu let ding adei a, asempa Pathen tobah ding agot jeh a, kiletsah jeh a chu, ijakai hesoh Pathen chun alunggel ahin het phatna chu, hiche chonset kiletsahna anei phatna chu, van mun thenga um thei lou dinga ahin nodoh ahi. Ipi jeh a ahin nodoh ham tile,